أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا
سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها
وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن
يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه أو كما قال. Respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, once again we are blessed with this day of Yawm al-Jum'ah. I pray that you are all in the best of health. May Allah Ta'ala grant us all shifa and grant us all protection in these very testing times. Owing to our very unique circumstances, it seems that our Ramadan this year and Ramadan for Muslims all over the world is going to be very, very different in comparison to previous Ramadans. Though we still make dua that Allah subhanahu wa ta'ala will shower us with His infinite rahmah and mercy during this time. Certainly we will feel massive changes during this Ramadan, including
the restriction of not being able to attend the house of Allah subhanahu wa ta'ala, we would never have imagined this restriction in normal months, let alone be it in the month of Ramadan al-Kareem. Whether it be for salah, whether it be for Taraweeh prayers in the evening, whether it be to attend and listen to the words of wisdom from the scholars, or to attend the iftar at the time of sunset. We will be restricted from iftar gatherings with our families and friends. We will be restricted from sending food dishes and food plates to our families and neighbors owing to public health guidelines. We will be restricted from all these things. We understand this and have to accept this. But one thing in common about all these restrictions is that they are and only physical restrictions. Let us not allow these physical restrictions to become spiritual restrictions also. We might not be able to attend the masjid, but we can pray salah from the comfort of our homes with our families, with jama'ah, salatul taraweeh. Again, we might not be able to attend the masjid, but we can pray at home with our families and children. We are in the digital age. We all have access to the internet, and most, if not all of us, are on some form of social media. And alhamdulillah, many of our masajid and organizations of the Ahl Sunnah wal Jama'ah have put extreme effort to provide you with authentic content online for children and adults. We need to utilize this in the best way possible. We may not be able to share our iftar with our neighbors and friends. However, there have been many trustable organizations set up who are collecting funds online to provide for those who are less fortunate than ourselves. Your mosque donations, your lillah, your zakah, your sadaqah. We are in the digital age, like I said. These can all be given digitally to your local masajid. So the point is that we may be restricted physically owing to the circumstances, but for sure we should not allow this to be a spiritual restriction. And most importantly, we should not allow these restrictions to play on our minds so that we forget the adab and ihtaram, the respect of this blessed month of Ramadan al-Kareem, which is, you could say, the most important thing, especially when our mind is so fixed on our current circumstances. We can easily forget the importance of this blessed month and the respect that we need to have. We make dua that Allah subhanahu wa ta'ala grants us strength and ability to make the most out of this blessed month of Ramadan al-Kareem and to treat it with respect, adab and ihtaram, insha'Allah. I will mention to you one hadith which is mentioned in the book of hadith At-Targhib wa Tarhib in regards to the adab and respect of this month and the consequence of a person and how unfortunate a person can be who doesn't treat this month with respect. It's narrated by Hazrat Ka'ab ibn Ujra radiyallahu ta'ala anhu that one day Rasulullah sallallahu alayhi wasallam said that everyone gather around by the Mimbar Sharif, gather around by my Mimbar. So Hazrat Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu says that we gathered around. When Rasulullah sallallahu alayhi wasallam stepped onto the first step of the Mimbar Sharif, they said Ameen. Then upon climbing the second step, they again said Ameen. And when they placed their blessed foot on the third step of the Mimbar Sharif, again they said Ameen. When Rasulullah sallallahu alaihi wasallam came down from the Mimbar Sharif, we said, meaning Hazrat Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu is saying that we said to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam that today we heard something from our Prophet sallallahu alaihi wasallam which we had never heard before, meaning the saying of the word Ameen on each of the steps of the Mimbar Sharif. So the beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam said that when I climbed the first step, Hazrat Jibreel alayhi salam came and said that person be in halakat, in calamity, who was granted the month of Ramadan and did not manage to gain forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says that I said Ameen to this dua. Then when I climbed the second step,
Jibreel alayhi salam came and said that the person be in halakat, be in calamity, whom when my name, meaning the name of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, is mentioned and does not pray durood. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam said that I said Ameen to this also. And when I climbed the third step, Jibreel alayhi salam came and said that that person be in halakat, in calamity, whose mother and father become old and that person is not able to attain Jannah. Meaning he did not do the khidmah, he did not care for them, he did not look after them in their old age. So the Prophet ﷺ said Ameen to this also. Respected viewers, how unfortunate is that person for whom the master of all creations, our beloved Prophet ﷺ, and the master of all angels, Hazrat Jibreel alayhi salam, is making the dua of destruction. And so, although we understand the difficult circumstances that we are in, we need to show this blessed month true respect and do ibadah in abundance and seek forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala, and not upset Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And whenever the name of the beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam is mentioned, then recite durood abundantly. And when it comes to our parents, from the onset, and especially when they grow old, we need to look after them and care for them and do their khidmah and gain their du'as in order to be safe from destruction and earn the right to enter Jannah, inshaAllah. I will mention to you a short story, a qissa, a waqia, an incident, you could say, a story mentioned in many books in regards to a person who was an open sinner. Throughout the year, he used to engage in sin and acts against the Sharia. But when it came to the blessed month of Ramadan, he used to wear very clean clothes, pray 5 times a day, do acts according to Sharia, do good deeds. This person was asked that, why do you only read the Salah in Ramadan? Why do you only wear clean clothes in Ramadan and do good actions in this blessed month when throughout the year you are doing the total opposite? Why do you do this? So this person said that this month of Ramadan is a very, very blessed month, full of rahmah and mercy and forgiveness. And with that intention, that with the respect I show for this blessed month of Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive me. Respected viewers, from this waqi'ah, this incident, we can clearly see the status of someone who treats this month with respect and affection. And we also need to make sincere intentions to Allah subhanahu wa ta'ala that although we are restricted in this blessed month physically, let us not allow this to be a spiritual restriction also. And let us try to treat this blessed month with the same amount of devotion and respect that we have in previous years, inshaAllah. We make dua to Allah subhanahu wa ta'ala to grant us ease in this blessed month of Ramadan, to shower us with His mercy and blessings, to allow us to benefit as much as possible to those less fortunate than ourselves, for them to be able to spend this month in peace and tranquility, to allow the poor and the needy to engage in iftar like we will. O Allah, keep us all safe from calamities and illnesses, and to those who have passed away, grant them maghfirah and grant them the highest of maqams in Jannatul Firdaus. Ameen ya Rabbal Alameen. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد, respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On the eve of Ramadan Mubarak, I have a very simple, short message for all of our Muslims in Leicester and beyond. For those families who have unfortunately lost a beloved during this difficult and unprecedented times, our sincerest du'as, the du'as of the ulama ikram of the city, are with you.
And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala that Allah grants your beloved the rank of a shaheed, of a martyr, and raises them amongst them on the day of Qiyamah. May it be a means of our forgiveness as well. For those unfortunate Muslims who are suffering the effects of coronavirus or any illness for that matter, our sincerest du'as are with you. May Allah subhanahu wa ta'ala grant you full shifa. May Allah subhanahu wa ta'ala purify us all from our physical, from our spiritual illnesses. Ameen. For the rest of society, for the rest of our community, the fit and healthy who, inshallah ta'ala, will be observing the month of Ramadan this year, my only request to you is to stay positive, to keep the faith, that Allah subhanahu wa ta'ala during the most beloved time of the year certainly is with you, that the doors and the gates of the houses of Allah, the masajid, are firmly shut, yet at the same time, subhanallah, the gates of heaven are open for you and I. The gates of the masajid are closed, but the gates of Allah's rahmas are never closed. So please, throughout this period, keep us in your du'as. Certainly, myself, all of the ulama karam, all of our mashayikh and so forth will be praying for you. May Allah subhanahu wa ta'ala give us the spiritual and physical strength to overcome this difficult period. May Allah accept all of our ibadats, all of our rukus and sujoods during this time. May Allah subhanahu wa ta'ala keep us smiling in following the sunnah of Sayyiduna Rasulullah alayhi salatu wa salam at this difficult time. Ameen. Wa ma alayna illa al-balaghul mubin. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس سبحانی گری چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شب اسریٰ کے دولا پہ دایم درود، نوشہ بز میں جنت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، غوث اعظم امام متکون کا، غوث اعظم امام متکون کا، جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، غوث و خواجہ رضا حامد و مصطفیٰ، غوث و خواجہ رضا حامد و مصطفیٰ، غوث و خواجہ رضا حامد و مصطفیٰ، اور تاج شریعت پہ لاکھوں سلام، ہم نے جانا نہ تھا آپ کا مرتبہ ایک ولی نے، مگر ہم پہ احسان کیا، سرمائے عشق آنکھوں
میں پہنا دیا، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی، اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام۔